Boma la Malawi kudzera mwa mlembi wamkulu wa President Justin Adakai Saidi atsimikiza kunena kuti tsopano m'dziko muno tili ndi mafuta oyendetsera galimoto amene angathe kutitenga kwa masiku 15, zomwe zikutanthauza kunena kuti pali kusintha pakapezekedwe ka mafuta m'dziko muno. Popitiriza a Justin Adakai Saidi atsimikiza kunena kuti ngati boma akugwira ntchito mochilimika zedi kuti aonetsetse kuti tsopano nambalayi isunthidwe kukafika masiku 30 kuti dziko lino la Malawi likhale likupezeka ndi mafuta onena kuti lingathe kugwiritsa ntchito kwa masiku 30, kupangitsa kunena kuti vuto la kusowa kwa mafuta likhale likumacheperabe makamaka magalimoto, maminibasi, mataxi, njinga za moto zisamakakhale pa queue ma filling station kudikirira mafuta nthawi yonena kuti anthuwa amenera akhale akugwira ntchito zawo zosiyanasiyana. Iwo popitiriza kufotokoza anakamba zonena kuti m'dziko muno pamene mukupezeka mafuta chonchi zithandizira kunena kuti madrayiva amagalimoto asamakagule mafuta pa black market, zomwe zimapangitsa zonena kuti mitengo ya matransport izikwera ngakhalenso nde kuti akatundu ndi zina zoterozo zizikwera mtengo. Kwa miyezi yapitayo dziko la Malawi lakhala luvutika kuti lipezeke ndi mafuta oyendetsera galimoto makamaka malinga ndi kuti limasowekera ndalama zakunja za forex. Vuto limeneli limapangitsa anthu osiyanasiyana amagalimoto, njinga za moto kuti azikagona ma filling station, malo omwetsera mafuta kwa masiku kudikirira mafuta kuti mwina mwake akayendetse mabizinesi awo malinga ndi kunena kuti mabizinesi osiyanasiyana amayendera mafuta amenewa kuti atheke. Ndipotu kutifikitsa papero pa nkhani imeneyi kufikira nthawi ina tionanenso nthawi imeneyo.